Ah, God, how's family? We thank God o. Nigeria very hard o. Na God go save us. Amen, amen. Oh boy, I want cash. Okay. How much you wan collect? Na 500 naira. You say wetin? 500 naira. Oga Saka, 500 naira. Okay. Shey make I comot the charges inside or? No, you go, yeah, comot charges from wetin you go give me. Okay, you know my charges, sha. I no know. How much? Oga Saka, na 300. Three wetin? Na 300 now. E dey too much now. 300 for 500. How much I go? You no know wetin dey the country. Shey we go CBN go collect your money? E dey too much o. Oga Saka, be like say they wan collect money o. E dey too much. Na 300 go come. I go give you 300 out of 500. Ah, I no want that. Make I comot am, make I comot am. Make you no comot. It's too much now. Boda Saka, my love. Ah, Angela, how you dey? I dey fine. Good afternoon. Good afternoon, jare. Where you dey go? Just wan reach down that street, that place. You wan reach that place? Yes. I just come see my brother. Ah, you come see your brother? Yeah. Ah, okay, na your brother. Na my brother. I see, I see. Good afternoon, sir. Hey, good afternoon, sister. Yes, sir. Ah, well. Boda Saka. Eh? Shey I fit see 1,000 naira for your hand? Ah. 1,000. Yes. You fit give me 1,000 naira. I wan use am take buy something. I no get cash. Oh, wow. Okay, oh boy. No problem. No problem. You see, wetin we go do na this. Okay. You go give me 1,000. When I dey come in the evening, I go give you your money back. Oga Saka, wetin you talk? You go give me 1,000. 1,000. When I dey come in the evening, I go give you. Oga Saka, no be 500 you talk say you wan collect now. Ah, Oga Saka, no dey eye me, something dey, ah, wait, mosquito enter your eyes. Wetin happen? You talk say you wan collect 500, we still dey argue on top the charges, say na 300 you go collect. You come talk say you wan collect 1,000. Oga Saka, no dey follow. Oga Saka, I no fit give you. I no fit give you. Oh, give me now. Boda Saka. Wait. I think say you don change. I don change now. I think say you don change from the character wey you get, Boda Saka. Wetin now? Which kind thing be this now? Which kind embarrassment be this? You know say na 500 dey inside your account. I come dey ask you money, you come dey tell me say. Don't mind him. Mind which person, Boda Saka? Which kind thing be this? I no like am o. And you call yourself big brother. No, I dey talk to myself. Brother for where? Abeg, leave me, jor. This na business o. Brother no dey inside business o. If you ever touch me again, you see my red eyes. Ah, hey, hey. Brother for where? Ah, Angela, no follow me talk that kind thing o. No even dey talk to yourself. Ah, brother no dey inside business. The way you dey do, e no good o. Boda Saka, wetin I no do? The way you dey behave, no good. Wetin no good? I no like am. Which I no like? Give me my. Bye bye. Dey go.